Куьнинъиз яхшы болсын, баалы бизим каравшылар. Аьр куьн де сизге сосындай ярык, куванышлы хабарлар аькелсин. Эм буьгуьн бизим коьрсетуьвимизде биз бир наьсипли, бек наьсипли аьел акында хабарлагымыз келеди. Тек туьнегуьнлерде, бир неше йыл артта бизим кыралда аьелдинъ, суьйимнинъ эм алаллыктынъ байрамы белгиленип баслаган. Эм сол байрамга карыстырып, келистирип, ама о байрам болмаса да, сосы аьел акында биз айтпага тийисли эдик. Халит эм Келдихан Жумакуловлар мына куьнлерде оьзлерининъ бирге яшаганлары 60 йыллык мерекесин белгилейдилер. 60 йыл бирге. Ондай куваныш коьп аьеллерде болмайды. Оькинишке, коьплеген аьеллер 3-5 йыл да яшап болмай айырыладылар. Ама мине сосы буьгуьнги бизим аьел аьр аьдемге, аьр халкка да уьлги болады. Сосы коьрсетуьвимизди каранъыз. 60 йыл кол ман колга, юрек пен юрекке. Халит эм Келдихан Жумакуловлардынъ аьеллерин савлай бизим халкка уьлгиге салмага болаяк. Оьктемсигендей де бар. Бу аьдемлер оьмири бойы арымай-талмай куллык этип, коьплеген сыйлы атларга эм баргыларга тийисли болып, эки алтындай улды оьстирип, йиенлерине куванып яшайдылар. Быйыл мамаштынъ улы Халит 87 ясына толаяк. Ол оьзи бек уьйкен эм татым аьелде тербияланган. Атасы Мамаш, Уллы Аталык кавгадынъ ветераны, сегиз баладынъ атасы, кавгадан кайтканнан сонъ яшавын ол енъил болмаган йылларда иске эм аьелге багыслаган. Яс Келдихан уьйлерине келин болып туьскенде, онынъ атасы кавгада калганын билип, кайнатасы ман кайнанасы оны келин тувыл, кызларындай коьрип, етимликти бир де сездирмегенлер. Яшавым аьруьв болды. Биз уьйкен семья болатаган эдик. 12 аьдем. Сонъ ман мынавы йолыгып аькелдим. Аькелдим де, акам, абам бек суьйди мынавын. Бек. Мынавы да акамды, абамды да аьруьв карады. Куллыктан шыгып, специально карамага керек деп. Олар кеткенде, мынавы не болды, уьйкенимиз болды. Яшадык. Абамнан сонъ 50 йыл яшадык. Бизде, бизим семьяда алты кыз бар. Алты кызды, доьрт кыз институт кутылды. Алтавы да байга бардылар. Аьруьв яшадылар. Доьртевининъ байларына мараз келди, кетти языклар. Но яшавлары аьруьв. Мине экевимиз яшаймыз 58 йыл. Бир кере бир-бирине яман караган йокпыз. Яслыгымыз бан аьше бирге растык экевимиз. Завод, сахарный завод бизди растырды. Бир баьленше йыл бир-биримизди билдик. Оннан аькелди мени мунда. Кош коьрдилер. Аьел аьруьв эди. Бек низамлы аьелге туьстим мен. Кайнатамнанъ атасы бек ийги аьдем болып мени кош коьрди. Атам меним кавгада калган. Кавгада калса да, мынав меним экинши атам болып мени бек аьруьв бавырына басты мынанынъ атасы. Абасы да сондай бек ийги аьдем эди. О да кызларынынъ бириндей болып, кызындай коьрди мени. Сав болсынлар, мен бек разыман. Кызлары да бек аьруьв мени мен неттилер, айкастылар. Бир-биримизди аьптели-синъли болып турдык. Кишкенекей Назуля меним колымда оьсти, уьйкен болды. Коьтеристи уьйкен болдылар, окыдылар, аьелли болдылар, бек аьруьв аьелге туьстилер, яшайдылар, бек разымыз, суьйинип яшаймыз олардынъ яшавына. Бизде де эки яс болды, Аллага шуькир, оьстилер, окыдылар, аьелли болдылар. Аьеллери бек аьруьв, балалар оьседи эне, оларга да суьйинип яшайман мине соьле. Бек аьруьв. Разымыз коьтере затка да. Картайдык, куллык эттик оьмирине. Аьше зетикпиз, пенсияга кеттик. Мынав да куллык этип пенсияга кетти. Мине, Аллага шуькир, яшавымыз соьле, мине, картлыгымыз солар уьшин энди суьйинип яшаймыз баьри де. Коьтере зат та болды, кыйын да болды, тыныш та болды, Аллага шуькир, коьтересин де коьтердик, аяк уьстине минди коьтереси де, тынышлы, мине, соьле яшавымыз, Аллага шуькир, Соларга суьйинип яшаймыз мине. Кыйын да болады дуныяда, тыныш та болады. Но коьтересинъ, коьтермеге керек. Коьтермесенъ, яшав ойлак тувыл. Аллага шуькир, коьтереси де уьйленген. Уьйимизде мине улларым да, келиншеклерим де бек аьрув, разыман. Бирге яшайдылар. Биреви бирге яшайтаган эди, биреви соьле баска яшайды. Но баска яшаган уьшин коьтере мине уьйде. Келедилер, куьнде де коьредилер. Бек аьрув коьтередилер, разыман, бек аьрув келиншеклер туьскен. Балалары да оьседи, мине, Аллага шуькир, аьрув. Аьше. Мине, не зат йорар эдинъ бизим, мине, буьгуьнги яшайтаган балаларга, мине, яс келиншеклерге, аьеллерге, баска аьелге туьседи яс келиншек. Кайтип тоьзбеге керек, кайтип яшамага керек, кайтип ювыклары ман айкаспага керек? Аллага шуькир, олар келдилер, мени мен нетпей, хабарласпай, меннен сорамай, бир шей де этпейдилер. Мени мен келип, нетип, бирге соьйлесип, этеклерин суьйтип мени мен этеди олар, сав болсын. Олтырып касымызга, биз бен коьтере хабарласып, буьйтип этейик пе, буьйтип этейик пе деп, суьйтип этедилер. Савлыклары болсын, уьстеллерде ырыскылары уьзилмесин, соьле дуныя сол. Аьше, дуныя сондай соьле. Сав болсынлар. Коьтередилер. Мине, коьп куллык эттинъиз. Аьше. Сол куллыгынъызды да бираз эске алсанъыз экен. Кайтип куллык эттинъиз, кайдай, белки, савгаларынъыз, баргыларынъыз бар болар. Савгаларымыз да бар, мине, коьрсетирмиз соьле коьтересинде. Мен 25 йыл неде, Бастепзаводта куллык эттик. Оннан сонъ мен мунда АДХбльге, уже аьел бар болганга, мен узакка бара алмадым. Мунда коьштим де, мунда эттим, теплосетьте химик-лаборант болып эттим 25 йыл. Соннан мен пенсияга кеттим. Мынавы заводта куллык этти. О да тоже карт эди, атасы, узак коьп юре алмай, уьйге мына якка коьшти, тоже котельный, неге, райгазга. Райгазда мастер болып куллык этти. Заводта бек коьп йыл аьрув куллык этти, бек авторитетный болып куллык этти. Завод кайтакым куллык этеди, куры мине мынавы бир аьдем, правительственный награда, мине, коьтере ерде сорамага болаяксынъ, орден «Знак почёта» мынага берилген. Куры бир аьдем, мине, завод куллык эткени. Оннан баска да бек коьп наградалары бар. Почётный болып заводта бек аьрув куллык этти. Мунда эткен еринде де, райгазда да бек аьрув куллык этип, пенсияга кеттик соннан аьше. Мен котельныйден кеттим. 25 йыл эттим, тоже ветеран труда болдык экевимиз де. Ударник коммунистический болдык, о заманда сондай эди. Аьше, онда бар эди. Ветеран труда бар, наградаларымыз бар, Аллага шуькир. Аьше, эне суьйтип яшадык, мине, картайгыша. Пенсияга кеттик, энди уьйдемиз, мине. Балалардынъ завкына, балалардынъ савлыгына, соларга суьйинип яшаймыз. Соьйлесемиз, аьвле этеек, аьвле этеек болса, этемиз. А так что нет. Бараяк болсак, бирге барамыз. Удивляться этедилер. Кинога бирге баратаган эдик, тюкенге бирге баратаган эдик, сув шыгарга сув баратаган эдик. Коьтере бирге эдик. Нар коьтере бирге деп. Суьйтип яшавымыз аьрув кетти. Но мынавы уьйкен семьяга келди, так, со яшадык 58 йыл, бир соьз шыккан йок уьйден. Всё нормально болып яшадык. Яслар аьрув яшайды. Ишпейлер. Так, куллыкты этелер. Келип мага да айтадылар, куллык этпе деп. А мен куллык этпей болаяк тувылман. Куллык этпесенъ, уят этип калаяксынъ. О яктан бек аьрув. Келиншеклер мен де бек аьрувлар. Скандал йок. Айткан бир-бирин этелер. Биз суьйинемиз. Сосы куванышлы куьнде наьсипли аьелди Адыге-Хабль районынынъ басшысынынъ орынбасары Мурадин Табишев, Адыге-Хабль авылынынъ басшысы Аслан Микитов, республикамыздынъ ЗАГСынынъ басшысынынъ орынбасары Владимир Воловик эм Адыге-Хабль районынынъ ЗАГСынынъ басшысы Галина Давыдова йоклап, кутламага келгенлер. Олардынъ айткан соьзлеринде атаклы аьелдинъ савлай тоьгерекке уьлги болганлары уьшин разылык энъ бас деп сезиледи. В этом году у вас особый юбилей совместной жизни. Сквозь годы пронесли, несмотря на испытания и тяготы, вы любовь и уважение друг к другу, сберегли тепло домашнего очага. Ваш союз вызывает чувство восхищения и уважения. Он заслуживает широкого общественного внимания, ведь чем больше счастливых семей, тем благополучнее будет Карачаево-Черкесская Республика и вся Россия. Долгих лет, ещё счастливых дней жизни, как говорится, вместе со своей семьёй, со своими внуками. Халит пен Келдихан янъы ашылган секер заводта куллык этпеге келгенде танысканлар. Экеви де 25 йыл заводта ислегенлер. Халит Мамашевич Джумакулов Эркин-Шахардынъ секер заводынынъ тарихинде «Знак почёта» ордени мен савгаланган сынъар бир аьдем. Заводтан кеткеннен сонъ ол Адыге-Хабль районынынъ газ службасында энди де 30 йыл куллык эткен. Бу ис орнында да сый тавып, коьплеген баргылар ман белгиленген. Келдихан Алиевна болса коьп йыллар Адыге-Хабль теплосетининъ лабораториясында куллык эткен. Эм мунда да кайдай сый ман пайдаланганын мен оьзим 90-ншы йылларда коьзим мен коьргенмен. Эки уллары Арсен эм Альберт йогары окув отанларын кутылып, ис орынларында сый табадылар. Келдиханнынъ айтувы ман, оькинишке, олар бек кеш оьз аьеллерин туьзгенлер. Ама келген келинлери оларды куьн сайын да кувандырадылар. Мен 9 йыл болаяк, мине, быйыл август айында туьскеним келиншек болып мына Каралдыга. Кайнанам ман кайнатам куьтип бек аьруьв аьдемлер. Ондай аьдемлерден таппага билмеймен соьйлеген заманда. Коьп затка уьйрендик биз кайнанамнан. Экевлери де бирге, кайнатам ман бирге, куьтип кайдай куллык бар болса, сол куллыкты бирге этеди экевлери. Оларда йок, мынав меним куллыгым деп, мынав сенинъ куллыгынъ деп. Соларга карап биз де прямо уьйренемиз коьп затларга, олардынъ эткенлерине. Кайым аьше яшаймыз, мине, аьруьв, всё хорошо, нормально. Юмсак аьдемлер, танъ аьдемлер. Солардынъ яшаганларына биз де карап, суьйинип яшаймыз. Очень хорошие люди, семья хорошая. Живу уже 6 лет, всё очень мне нравится, отличная семья. 80 ясларыннан коьптен оьтселер де, Халит пен Келдихан куллыксыз бир такыйка да турмайдылар. Олардынъ авлаларына кирген аьдем мундагы тазалыкты, моллыкты коьрмей, сезбей болмайды. «Биз шапкыды ысламаймыз, шапкы бизди ыслайды», — деп кажавлап айтады Халит. Бу аьдем бек коьнъилшенъ, куьлки-кажавды суьйген, тоьгеректе ювыкларын, йолдасларын юбандырган оьмири бойы. Улларын да суьйтип тербиялаган. Коьп зат айтканлар. Атай, атайым оьстирген бизди. Мама ман папа куллыкта. Мине, эртенъде кетедилер. Кешке тура келип, атай ман турганмыз биз. Ну, суббота, воскресенье аьше воспитание бергенлер бизге. Зат айтайым, куьн сайын да коьремиз оларды. Яшавларын билемиз. Сав болсынлар. Направление бизге бергенлер, тутканлар бизди. 100 йыл яшасынлар. Суьйинемиз биз, мине, оларды коьрип, нетип, эртенъде турсанъыз, оны не, суьйинемиз кайтип. Аьше олар сав экенине. Аьше караймыз, эртенъде авлага барып, нетип, коьтере шапкалар алып, биз этеекпиз, биз этеекпиз оларды, сиз барынъыз, куллыгынъызды этинъиз деп. Аьше. Соны суьйинемиз биз. Оны кутылып, орамга бираз шыгып, отыргышта отырадылар. Сосын уьйге киредилер де, тагы да бир затлар этедилер. И карайдылар, келер ме куллыктан, келер ме куллыктан, келмейдилер. Бизди коьрип суьйинедилер кайтип. Сосы ярык аьдемлер енъил болмаган яшавларына бир де туьнъилмедилер. Ювыклардынъ, кардашларынынъ яхшылыкларына да, кыйынлыкларына да табылып, ашык юреклери мен боьлискенлер. Оьмирлери узак болсын. Мына куьнлерде Парижде айтувлы ногай суьвретши Сраждин Батыровтынъ уьйкен оьзлик коьрсетуьви барады. Ол бу айдынъ сонъына дейим бараяк. Эм бу коьрсетуьвде тек онынъ асарлары тувыл, онынъ йолдасларынынъ, тербияланувшыларынынъ да асарлары салынганлар. Сраждин Батыров, бу аьдем бизим ногай саниятка, маданиятка кайдай уьлисин косканы акында сосы коьрсетуьвде сизинъ эсинъизге салгымыз келеди. Айырым, эш биревге де усамаган аьдемнинъ орны тарихте бек бийик эм маьнели болады. Ол тарихти аьдемлер этедилер. Халктынъ тарихи — ол айырым аьдемлердинъ эткен аьрекетлери, яшавда калдырган ызлары. Не десе тек айырым аьдемлер халкты алдыга ийтейдилер эм тартадылар. Сондай аьдемлердинъ бириси тек 41 йыл яшаган Дагыстан Республикадынъ саниятынынъ сыйлы аьрекетшиси Сраждин Батыров. Суьвретши, фольклор йыювшы, биювлер салувшы, «Айланай» фольклор-этнографиялык ансамблин туьзуьвши эм онынъ биринши оьнершилик етекшиси, онынъ кийимлерининъ эскизлерин эткен Сраждин кыска оьмирининъ ишинде 10 тувыл, 20 аьдем узак оьмири бойы эткен исти тек 20 йылдынъ ишинде этип уьлгирген. Ол ногай живописининъ негизин салувшысы болып тарихке кирген. Аьлбетте, энъ бас деп ол зейинли, эш биревге усамаган оьнершилик кеби болган суьвретши. Оьнершилик йолынынъ бас тамамы 200-ден артык суьвретлер. Олар туьрли живопись кеплеринде ясалганлар. Ол аьдемлердинъ сыпатлары, натюрмортлар, табиат коьринислери. Онынъ калеми алтын туьске тартылган. Оьлимсиз туьс, минсизликтинъ туьси. «Алтын куьз», «Алтын алмалар ман армытлар», «Алтын оьтпек», «Тетейдинъ алтын туьсли тастары», «Алтын ялатылгандай ногай шай», «Алтын куьн», — деп язады Сраждиннинъ оьнершилигин тергевши, искусствоведениединъ докторы Татьяна Петенина. Буьгуьнги суьвретшидинъ коьзи мен Сраждин халкынынъ оьткен йолын коьрсеткен, ата-бабалардынъ аьдетлерин суьвретлеринде оьлимсиз эткен. Не десе, коьшпели халктынъ маданияты, бурынгысы эм буьгуьнгиси, онынъ яшав турмысы, аьдет йолы, йырлары, таврыхлары, дестанлары Сраждиннинъ илхам дуныясына тыныс бергенлер. Оны таныган, бир кере тек коьрген аьдем дайымга да оны суьйген. Оны суьймеске эш болмаяк эди. Сраждиннинъ тагы да бир энъ де ювык досы, оннан бир йылдан алдын дуныядан тайган айтувлы йырав Кошмамбет Зармамбетов оьзининъ хатында Сраждин акында былай язган: «Сраждин бек уьйкен куллыкты этеди. Бу аьдем оьзининъ аьр бир тынысын, аьр бир адымын оьз халкынынъ саниятына багыслайды. Сраждиннинъ сылтавы ман мен савлай ногай халкын суьйдим», — деди оьзининъ эскеруьв соьзинде белгили искусствовед Татьяна Петенина. Вот эту любовь к ногайской степи, к ногайскому народу, его культуре, конечно, я испытываю благодаря Сраждину Батырову, его личности, его совершенно самозабвенному служению родному народу, который всем, кто, мне кажется, знал его, всем он явил пример вот такого самоотверженного служения, ничего не ожидая взамен, просто давать. Господь даровал ему очень много таланта и вот этой огромной любви ко всему живому, ко всему родному. И все заражались этой любовью. Я вот скажу откровенно, мы с Сраждином ровесники, мы одного года. Но вот он в моей, в каком-то формировании, ну, меня как человека, может быть, искусствоведа, я очень во многом обязана ему. И это не какие-то красивые слова, это на самом деле. Даже в какие-то трудные минуты, когда руки опускаются, когда нету сил уже что-то делать, просто я вспоминаю Сраждина, и, знаете, какие-то силы появляются. Энъ бас деп ол суьвретши. Ама бизге, ногай халкына, онынъ энъ де терен ызы «Айланай» фольклор-этнографиялык ансамблин туьзгени болады. Бу ансамбль мен бирге ногай халкынынъ эш биревге де усамаган бай маданияты янъы тыныс алып баслады. Аьлбетте, ол бу зилдей авыр исти ялгыз этип болмаяк эди. Сосы ойды, энъ бас деп оны анълаган эм суьйген, халкы уьшин янлары авырып юрген аьдемлер демевлегенлер. Аллага шуькир, олардынъ саны аз болмаган. Энъ де ювыклар Нарбийке Муталапова, Яхья Кудайбердиев, Кошмамбет Зармамбетов, Асият Кумратова, Баьлбек Аджибарамович Кильдасов, Зинаида Каштакова, Аскер Аджиев, Владимир Уразакаев. Коьп йыллардан бери бетин эм Сраждин тайганнан сонъ да «Айланайдынъ» етекшиси болып турган Нарбийке Муталаповадынъ коьзясы буьгуьн де курымайды. Сраждин йок болганлы берли коьп кыйынлыклар болды бизде. Неге десе, сол заманга перестройка да келип калды, «Айланайда» аьдемлер де калмады. Эм дайым да ойлайтаган эдим, мунынъ эткен кеше-куьндиз уйкламай, мине, мен билемен оны, уйкламай, ашамай, ишпей эткен куллыгы соьнип калмай отыр деп. Ол бизде намыс ол. Бийившилер калмады, музыкантлар калмады. Биревлер ийги яшав уьзилип кетти. Биревлер баска куллыкларга барды. Соны ман бир аьдем сол заманда да, сол заманда сорамады: «Не этеятырсынъ, Нарбийке? Калай болаятыр сиздинъ куллыкларынъыз? Айланайда не этеятырсыз?» — деп сораган бир инсан табылмады. Янымда, Аллага шуькир, тек Умар бар эди. Калган Сраждиннен калган язувларды, кагытларды, эскизларды, суьвретлерди баьрин де йыйнап, алтын ман косылып, авылларга барып, оннан калган затларды алып, авыл-авылдан бийимеге, йырламага аьдемлер излеп, суьйтип Айланайды сакладык. Баалы бизим каравшылар, соны ман «Эртенънъ яхшы болсын» деген коьрсетуьвимиз сонъына келди. Мен де сиз бен аманласаман, эм алдыда сизге тек ийги, ярык, йылы хабарлар эситпе эм коьрме сагынаман. Яхшылык пан калынъыз.